Ынйыҡай, һинме? Эйе, мин. Һаумы, Ынйыҡай? Диңгеҙ төбөндә яралған аҫыл таш, ай ташы, ҡабырсаҡ йәше. Һаумыһығыҙ! Зөбәржәт, һин дә аҫыл таш, мин дә аҫыл таш. Һаумыһығыҙ, Зөбәржәт апай! Ҡайҙан килеп сыҡтығыҙ ул? Илмәнтауҙан төштөм. Илмәнтау хаҡында ишеткәнең юҡмы ни? Даны бар донъяға таралған аҫыл таштар ожмахы ул Илмәнтау. 160 минералдың тыуған төйәге. Минерал нимә була ул? Тау тоҡомдары, тимер, баҡыр рудалары, нефть, алтын, көмөш. Һәм беҙ аҫыл таштар, зөбәржәт, алмас, фирүзә, аҡыҡ, нефрит, зәңгәр яҡут. Миңә һин кәрәк, Ынйыҡай. Ҡыҙым Зөркәй төпһөҙ йоҡоға талды. Уны уятыр өсөн ынйы кәрәк. Киттек. Ҡайҙа? Илмәнтауға. Инәлеп һорайым. Зөркәйемде тик ынйы ғына ҡотҡара ала. Илмәнтауҙа аҫыл таштар донъя тинем дә. Әйттем, тик ынйы юҡ. Ынйы бит диңгеҙ төпкөлөндә ярала, ер ҡуйынында түгел. Ә мин унда нишләргә тейеш? Уныһын үҙең белерһең, йөрәгең әйтер. Зөркәйем, минең бер бөртөгөм. Мин уның үҫеп, аҫыл зөбәржәт булып балҡыуын теләйем. Мин дә әсәйемдең бер бөртөк кенә ҡыҙы. Юҡ тимә, Ынйыҡай. Бына ҡара. Илмәнтауҙа һәр бәләкәс аҫыл таштар менән уйнап үҫә. Һәр бәпескә донъяға яралғанда 12 ташлы ҡумта бүләк ителә. Был аҫыл таштар бәпескә, һеҙҙеңсә әйткәндә, һыу, һауа, икмәк кеүек кәрәк. Зөркәйем дә аҫыл таштар менән уйнап, күҙгә күренеп үҫте. Тау тоҡомдары уны донъяла беренсе аҫыл таш буласаҡ тип шыбырлашты. Карасы. Ай-һай-һай. Затлы аҫылташ булмаҡсы. Ай-һай-һай. Ниндәй һөйкөмлө бәләкәс. Балҡып үҫеп Карасы, килә. карасы. Иң Ай-һай-һай. затлыһы булыр. Ошо башына етте лә ҡыҙымдың. Яуыз ҡыҙыл яҡут үҙенең тоҡомон иң затлы аҫылташ итеп танытырға хыяллана. Минең балҡып килгән зөркәйемде күреп, ҡара янды, көнләште. 40 көн элек зөркәйемдең ҡумтаһын сихырлап бикләп китте. Зөркәйемдең аҫыл ташлы ҡумтаһын асыр өсөн ниҙәр генә эшләмәнем. Тик ҡыҙыл яҡуттың сихырын ала алманым. Бағымсы аҡ мәрмәр сараһын асты. Ҡыҙыңды ынйынан тамға һалған Ынйы исемле ҡыҙ ҡотҡарыр тине. Шуға һиңә килдем, Ынйыҡай. Һүҙемде йыҡма. Белдем. Ынйыҡай! Ҡыҙым, ни эшләп шымып ҡалдың? Әсә, әсәкәйем. Боронғо фарсы илендә меңәр йылдар элек тыуған был легенда. Диңгеҙ өҫтөндә ямғыр болотонан айырылған тамсы аҫҡа ҡараған да, өҙгөләнеп шыбырлаған. Аһ, ғүмерем ҡайһылай ҡыҫҡа. Сикһеҙ диңгеҙ менән сағыштырғанда, мин бер ни түгел. Һинең тыйнаҡлығыңда тәрән аҡыл бар, тамсыҡай, тигән диңгеҙ. Мин һине һаҡлап алып ҡалырмын. Хатта һиндә сағылған йәйғор балҡышын да юғалтмам. Һин донъяла иң затлы таш булырһың. Шуға ынйыла ямғыр тамсыһының мең балҡышы сағыла тиҙәр. Ысынында иһә ынйы диңгеҙ ҡабырсағы эсендә бәүелеп ярала. Аҡ, саф аҫыл таш ул ынйы.